Wel, os ydw, croeso i roedfa heno, a croeso arbennig i chi os chi'n ymweld â ni. Ni'n jyst yn gweud yna, ni'n meddwl o'r galon, mae'n braf cael cwmni ymwelwyr gyda ni. Mae'n braf cael gweld yn gilydd y cyd-eddoli fe brodyr chwiorydd Ynys i Grist. Dwi'n bendydd ar Emyr unod fy'n arwen ni, ac yna mae'n wythnos hanner tymor, felly llai nag arfer yn digwydd. Ond bydd yna gwrgweddi fan hyn nos Fawrth, dim amser paned bore dydd Gwener. A fel o'n i'n clywed bore yma, mae Rodri yn mynd i'r bala fori a llwyth o blant. A ni'n cofio am yr holl blant yna, cofio am Carys Morris, wrth i ddi arwen y merched, a Derek Adams hefyd. Ni'n gwyddio bydd Dewi yn bendithio y tridiau yna. Casgad y mis, fel chi'n gwybod, ar gyfer gwaith Wycliffe. Chi cofiwch am hynny ar wybodaeth ni wedi cael. Ac yn y Sul nesaf, mae'n wyl ddewi dydd Sadwn, fi'n credu, ac yn ail ar dydd Sul. Felly bydd Emyr yn arwen yn y bore, Meirion yn arwen yn nos, a bydd cymyn yn y cwrdd nos. Jyst gweud, diolch hefyd wrth bawb sydd wrthi yn helpu, yn gwasanaethu bnawn yma, yn y cartre, yn Heoldon, a hefyd yn Tabernacl gwaith gyda y digartre. Gwnewch i ni wyddio. Ni diolch i ti o arglwydd am y cyfle yma nawr i ddod ata ti. Ti'n dweud wrthyn ni yn dair, pwy bynnag sy'n mewn adfyd dylai weddio, ac yr un sy'n llawen dylai gan i mawl, ac ble bynnag i ni heno. Felly bod ni'n gwybod rhywbeth am beth o'r ddau brofiad yna yn ein bywydau ni. Ni yn gweddio, bydde ti yn galluogi ni i weddio, i dygeisio di. Ond hefyd ni'n gwybod bod cymaint gyda ni i lawenhau amdano, a chi helpa ni nawr i godi, ac wrth i ni ganu, bydden ni yn canu mawl i ti, ac yn dy ganmol di. Ac ni'n gofyn nawr hefyd am dy help di, wrth i ni gymryd sylw o'r cyfarwyddiadau sydd yn dair di, a sut i ni fyw fel dy bobl di, yn y frwydr ysbrydol sydd o'n blaen ni, y frwydr sy'n wynebu ni bob dydd. Ni'n gweddio arglwydd, bydden ni wir gallu cymwyso yr hyn i ni'n clywed bob nos Sul i'n bywydau ni. Bydde ti'n yn sancteiddio ni, a sancteiddio'r eglwys. A drwy hynny, dwi'n clod i enw Iesu Grist. Ni'n cyflwyno Emyr i ti nawr. Ni'n cyflwyno'r wythnos sydd yn blaen ni, ac hyn bydd yn digwydd yn ymryn y groes yn y bala. Ni'n gwybod bod hwnna hefyd yn frwydr ysbrydol, ac ni'n gweddio arglwydd y bydden yr wythnos yma yn dod i mewn i dy deyrnas di, ac yn dod i gweld ei hangen am waredwr yn Iesu Grist, ac ni'n gyfleidio fe fel arglwydd. Amen. Nawr, mae yna sawl enw yn cael ei roi i'r ysbryd glân. Ysbryd glân yn un ohonyn nhw, ysbryd Duw. A mae hefyd yn cael ei alw'n ysbryd y gwirionedd. Fe yw'r ysbryd sydd yn datguddio ac yn arwain i'r gwirionedd. A felly, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd i ddechrau rhif 262 yn y llyfr yma. Ysbryd y gwirionedd, tyred yn dynerthol ddwyfol fawn, mwydar ddeiar sech a chaled a byw ha yr egin grawn. Ro i Seion eto wanwyn siriol iawn. Nawr fi'n siŵr bod ni gyd yn edrych ymlaen i'r gwanwyn. Mae'r tywydd wedi bod yn ofnadwy, ond nid sôn am gwanwyn llythrenol sydd yn ei fan hyn, ond gwanwyn ysbrydol yn dyfa. Bydd yr ysbryd y gwirionedd yn dod ac yn rhoi bywyd, yn gweithio yn ein calonau ni, ac yn dwy'n ffrwyth. Ac yna'r pennill ola, tywys Seion, hynny yw'r eglwys i'r gwirionedd, at o ludoedd meddwl Duw. Dyro'r manna gad i'n yfed o ffynhonnau'r dyfroedd byw. Dawn yr ysbryd, bywyd a thangnefedd yw. Nawn ni sefyll i ganu.
Wel, os i chi'n ymuno â ni, ar Nos Sul, ni wedi bod yn edrych ar sbel fach nawr ar y frwydr ysbrydol, the spiritual war. Ac mor belled be ni wedi gweld, just recap sydyn, ni wedi gweld fod yna frwydr, a bod ni yn rhan o'r frwydr yma. Ni wedi meddwl am Iesu fel ein capten, ni wedi meddwl am ein cyd-filwyr ni, Cristnogion eraill ac angylion. Ni wedi meddwl am ein gelynion ni, y diafol, y cnawd, y byd, a gai a thrawon. Nawr heno ni'n dechrau ar adran newydd yn y gyfres yma, lle fyddwn ni'n ystyried ein arfogaeth, ein armor. Ac felly, ni'n mynd i droi, bydd llawer ohonoch chi'n gwybod, neu wedi dyfalu, at Effesiaid pennod 6. A ni'n mynd i fod yn yr adran yma am ychydig. Effesiaid 6, ac adnodau 10 i 20. Llythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 6, dechrau yn adnod 10. Dyma'r Duw. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdanoch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am eidrolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrth-sefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth, sefyll yn gadarn. Safwch ynte, a gwirionedd yn wregus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd. A hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth, a chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfobarhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros y finnau, y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd, ac agor fy ngenau i hysbysu yn eon ddirgelwch yr efengyl. Trosti hi rwyf yn llusgenad mewn cadwynau. Ie, gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganwn ni emyn arall. Rhif 623. 623. Am wirionedd boed ein llafur. Am wirionedd boed ein llef. Ni saif dim, ond y gwirionedd o flaen gorsedd byr yn ef. Y gwir wrth fyw a'r gwir wrth farw. Fydd yn elw mwy na'r byd. Arglwydd grasol o'th drygaredd ro'r gwirionedd i ni, i gyd. Ni'n mynd i sefyll i ganu, ar ôl i ni ganu, mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen i weddio.
Gadewch ni weddio. O ddewein tad, i ni'n diolch unwaith eto bod cyfle efo ni heno i ddod i daddoli di. Diolch arglwydd bod gyda ni y gwirionedd. Ni'n diolch o arglwydd mewn cymdeithas lle mae yna gymaint o gelwyddau, lle mae yna gymaint o ansicrwydd o beth yw y gwir. Diolch arglwydd efo ti wedi datguddio y gwir i ni. Efo ti o arglwydd yn ffyddlon ac yn wir, fod ni lli ymddiried yno ti bob amser. Gen i'n diolch i ti am y gwir ei hun, diolch am y gair ei hun, yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw ein tad, ni'n diolch i ti bod e wedi byw yn ffyddlon ein mwyn, bod e wedi marw yn ein lle, bod e wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus, bod e wedi esgyn fel bod yr ysbryd yn dod ato ni ac mwyn iddo fe eiriol droso ni. Ac yn diolch hefyd o arglwydd ei fod e'n mynd i ddod nôl y ryw ddydd. Ni diolch am y gwirioneddau rhyfeddol cadarn di-sigl yma. Go arglwydd ni'n gofyn y bydd y gwirioneddau yma yn cael effaith ar y meddwl, ond effaith ar y galon, ar ein emosiwn ni. Byddwn ni'n ymateb i'r gwir mewn modd sydd yn briodol i ni'n cael mor hawdd arglwydd i gael ein llygad ni wedi dynnu at bethau deiarol y byd yma. Ni'n ymwybodol fod na bwys i hynny, ond o arglwydd mor aml mae hynny'n cymryd ein holl sylw ni. Ni'n gofyn ar y ti godi'n wynebau ni, godi'n llygad ni, edrych yn fwy ac yn fwy arna ti ac ar ein gwaredwr Iesu Grist ac ar y gwirionedd. Ac y byddwn ni'n byw arglwydd mewn modd sydd yn ryngu dy fodd di. Ni'n ymwybodol arglwydd ni wedi cael ein atgoffa yn ystod yr wythnosau diwetha bod ni mewn brwydr ysbrydol. Ac o arglwydd ni'n ymwybodol bod y gelyn yn gryf. Ac ni'n ymwybodol o hynny, ond ni'n llawenhau mae cryfach yw Duw. Ac ni'n diolch yng Nghrist bod ni yn fwy na choncwerwyr ynddo fe. Ac felly ni'n cyhoeddi hyn o'n enw yr arglwydd Iesu Grist. Y bydd yr un drwg yn cael ei fwrw ymaith o fan hyn, ac y bydd Crist yn cael y lle mae'n ei deilyngu, ac y bydd ydy'n siarad â ni trwy dy air, ac y bydd hynny yn gymorth i ni i frwydro yn erbyn yr un drwg, ac ar ddiwedd bob peth sefyll am dy fod ti gyda ni, am ein bod ni yng Nghrist. Ni'n diolch arglwydd fod ti'n gwybod ein amrywiol sefyllfa ni heno, yn gwybod fel o Dewi yn gweud rhai yn mynd trwy gyfnod o adfyd eraill trwy gyfnod o lawenhau. Beth bynnag yw'r sefyllfa ni heno, arglwydd ni'n gofyn ar y ti siarad â bob un ohono ni, o'r ienga i'r hynna. Ac ni'n gweddio hefyd o bydd na rai yn dod i wybod am y gwirionedd am y tro cyntaf, yn dod i brofi yr arglwydd Iesu Grist fel ei gwaredwr nhw yn bersonol. Bydd na ganu yn y nefoedd heno am fod na un pechadur wedi cael ei hachub hyd yn oed yma. O arglwydd, ni'n cyflwyno'r wythnos i dofal yn gweddio i ti fod gyda ni. Bydd rhai sydd yn mynd i ffwrdd ar ei gwyliau yn cael gorffwys corfforol, gorffwys bydd yn lle sydd yn nhw'n ysbrydol hefyd. Ni'n cyflwyno'r plant a'r bobl ifanc bydd yn mynd i'r gwersyll. Ni'n parhau weddio o arglwydd bendithia yr wythnos yma os gweli di fod yn dda. Y rhai sydd yn gwynebu gwaith, cynnal nhw yn y lle gwaith, beth bynnag yw yn sefyllfa ni arglwydd, bydd gyda dy bobl a defnyddia ni i fod yn ogoniant i ti ac yn fendith i eraill. Ni'n cyflwyno'r hyn rannwyd yn tabernacl pnawn yma, gweddio bod pobl yn gweld y gweithredoedd da ac yn gogoneddu ein tad, ac bod na sgyrsiau wedi cael ei rhannu. Ni'n cyflwyno'r bobl hŷn yn y cartre heol don. Diolch amdanyn nhw o arglwydd siarad â nhw yn ôl eu hangen os gweli di fod yn dda. Ac eto arglwydd siarad â ni yma nawr, fel y bydd Crist yn cael y clod i gyd, fel y bydd di o dad yn cael dy ogoneddu. Clew ni nawr, trigarha wrtho ni, am fod ni'n gofyn pob peth yn enw digonol ein hanwyl waredwr Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu eto rhif 45 yn yr atodiad. Pan oedd Iesu dan yr hoelion, yn ymderoedd chwerwloes, torwyd beddau i obeithio neu rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu,
nos ei trallodaeth yn ddydd. Mae'n ni sefyll i ganu. Sa'n gwybod pa fath o ffilmiau chi'n hoffi gwylio. Weithiau fi'n hoffi gwylio ffilmiau action, lle mae yna rhyw ymladd a rhyw bethau fel yna yn digwydd ac yn aml mewn ffilm fel hyn cyn y frwydr. Mae'r prif gymeriad yn mynd i'r armory. A chi weithio'n cael rhyw olygfa cool yn dych chi, mae rhywun yn gwasgu botwm neu rhywbeth fel yna, mae'r wal fel petai'n agor a mae jyst resu o'r holl arfogaeth, yr holl bethau fydd ei angen i fynd i ymladd. Wel, dyw'r frwydr ysbrydol ddim gwahanol. Yn Effesiaid 6, mae Paul, wrth tynnu at ddiwedd ei lythyrau, yn atgoffa yr Effesiaid ei bod nhw, fel eglwys a ni, wrth gwrs, hefyd, yn rhan o frwydr ysbrydol. A mae'n dweud wrthyn nhw felly, adnod 11, gwisgwch amdanoch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Mae'n dweud yr un peth eto, adnod 13, gan hynny, arfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrth sefyll yn y dydd drwg ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn
gadar. Os i ni'n mynd i sefyll yn y frwydr yma, os i ni yn mynd i allu brwydro o gwbl, yr unig ffordd ni'n mynd i wneud hynny yw gyda'r arfogaeth mae Duw yn ei rhoi i ni. Nawr, wnaethon ni edrych ar yr adran yma nôl, wel, oedd e ddim yn teimlo ar hir hynny nôl i fi, 2017. Fi'n siŵr bod lot o'ch chi'n cofio'r bregaeth. Ond nes i'r pwynt pryd ni, wnaethon ni ddim edrych ar yr arfogaeth un wrth un, wnaethon ni edrych arno nhw i gyd efo'i gilydd, a nes i hynny am reswm. Ond i eisiau pwysleisio mai arfogaeth Duw yw e. Iawn? Fod mae Paul yn gyfarwydd gyda milwyr Rufeinig, a mae yn defnyddio milwyr Rufeinig fel rhyw fath o batrwm, ar yr un pryd mae Paul yn tynnu ar delweddau o broffwydoliaeth Eseia. Yn llyfr Eseia, pwy sy'n gwisgo'r arfogaeth yma? Wel, Duw ei hun. Hynny yw, Crist yw'r un sydd wedi gwisgo yr arfogaeth yma o'n blaenau ni. Crist, ein capten ni sydd wedi ennill y fuddugoliaeth, a mae'r arfogaeth yma nawr yn cael ei roi i ni fel eglwys yng Nghrist. Dyw e ddim yn bytu'n gallu ni i frwydro, oedd y pwynt o'n i'n trial gwneud. Arfogaeth Duw yw e, arfogaeth sy'n cael ei roi i ni. A nid jyst i ni fel unigolyn, mae'n ddiddorol, os chi'n edrych ar yr iaith, mae Paul yn dweud yn dydy, enghraifft, gregus, right, dyna ni'n edrych arno heddi, gregus, unigol, un gregus sydd, okay? Ond ni fod i gwisgo fe am eich lluosog canol, unigol. So chi weld y pwynt? Un gregus sydd, a ni gyd fod i gwisgo fe o gwmpas un canol ni fel pobl Dduw. Mae'n holl bwysig felly bod ni'n sylweddoli hyn. Duw yw ffynhonnell ein nerth. Crist yw ffynhonnell ein buddugoliaeth. Dim ond yn ein nerth a dim ond fel eglwys ydyn ni'n mynd i lwyddo yn y frwydr. Na, mae'n bosib iawn byddai'n atgoffa ni o hynny bob wythnos. Ond nawr, dros yr wythnosau sy'n dod, ni yn mynd i edrych ar yr arfogaeth yma fesul un yn y gobaith fydd e'n helpu ni yn y frwydr. A fel wedes i'r arfogaeth gyntaf sydd yn ei adnod 11. Na, mae'n ddrwg 'da fi 14. Safwch ynteu a gwirionedd yn wregus am eich canol. Safwch a gwirionedd yn wregus am eich canol. Y pwynt cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw gregus. Okay? Gregus. Be mae'r symbol yma o regus neu belt yn ei gyfleu? Wel, mae'n y ddau beth amlwg yn does. Y peth cyntaf yw, mae'r gregus yn rhywbeth sylfaenol i'r holl arfogaeth arall. Okay? Mae'r gregus mewn ffordd yn dal popeth arall fwy neu lai yn ei le. Y gregus oedd y peth cyntaf fydda'r milwr yn rhoi ymlaen mwyn ei stopio nhw rhag baglu dros eu dillad nhw. Ond hefyd ar y gregus roedd pethau eraill yn cael eu cysylltu neu eu hongian. Felly mae gregus yn cyfleu rhywbeth sylfaenol, ond mae hefyd yn cyfleu'r syniad o rhywbeth sydd yn cylchynu. Ynddo fe, siwr i chi'n gwisgo belt, dim un fi mlaen, actually, prynawn yma, ond be chi'n neud chi'n rhoi o'ch cwmpas chi, mae'n eich cylchynu chi. Felly beth yw'r gregus yma mae Paul yn sôn amdano fe? Wel, gallwn ni ddweud mewn ffordd, mae dyma ein byd olwg ni. Ein world view. Ein gregus ni yw'r ffordd ni'n gweld y byd o'n cwmpas ni. Ein gregus ni yw beth i ni'n credu fel pobl am y byd o'n cwmpas. Os allai newid y ddarlun chydig bach, dyma'r lens ni'n gweld y byd trwyddi.
Mae'n bwysig felly bod ni'n deall bod gan bob un ohonom ni fydolwg. Okay? Chi'n credu rhywbeth. Chi'n credu lot o bethau heno. A mae'r hyn chi'n credu mae e fel gregus o'ch cwmpas chi, a mae popeth arall yn eich bywyd yn cael ei adeiladu arni. Mae'r pethau chi'n credu yn eich cwmpasu chi. Mae'r pethau yma yn bydolwg ni yn cael ei ffurfio mewn lot o ffyrdd gan ein magwraeth ni, mam a dad a pwy bynnag arall nath ein magu ni, ein diwylliant ni, pa fath o gymdeithas nath ni dyfu lan ynddo fe, ein profiadau ni, ein addysg ni, a pob math o ffynonellau eraill. Okay, so pan mae Paul yn sôn am regis fan hyn, be mae'n siarad amdano yw y pethau sylfaenol, canolog mae'n bywyd ni'n cael ei adeiladu arni. Okay, y ffordd bysyn ni'n ateb cwestiynau mawr bywyd fel pwy ydw i, a pam ydw i yma, ac beth sy'n digwydd ar ôl marwolaeth, a'r math yna o bethau. Felly, beth yw gregus y Cristion i fod? Wel, arall sydd yn ni nawr, gwirionedd. Gwirionedd. Safwch a gwirionedd yn regis am eich canol. Mae rai esbonwyr o'r farn, be mae Paul yn golygu fan hyn, yw ein bod ni fel pobl fod yn bobl gwir. Hynny yw yn bobl didwyll, yn bobl sincere. Ni angen bod yn ffyddlon ac yn ddibynadwy. Mae hynny'n wir, a ni ddod nôl at hynny cyn y diwedd. Ond fi ddim yn credu mae dyna sydd gan Paul mewn meddwl fan hyn. Yn bennaf, achos dyw ein sincerity ni, pa mor wir ydyn ni mewn bywyd, dyw e ddim yn sylfaen ddigonol i adeiladu arni. Yn sicr dyw e ddim yn sylfaen ni'n gallu brwydro gyda. Na, be mae Paul yn sôn amdano fan hyn yw gwirionedd. Gwirionedd gwrthrychol. Gwirionedd absolute. Gweitha be mae rai pobl yn ei ddweud, mae'n yr fath beth a gwirionedd. Mae yna bethau sydd yn wir, a mae yna bethau sydd yn ffals, a mae'r pethau sydd yn wir i bawb, ym mhob oes ac ym mhob man. A falle bod ein dealltwriaeth ni yn newid, yn datblygu ac yn y blaen, ond dyw'r gwirionedd ddim yn newid. A felly mae Paul yn dweud, gwisgwch y gwirionedd fel gregus. Nawr, sut ni'n mynd i ddarganfod y gwirionedd? Wel, mae dim ond yn dod trwy ddatguddiad. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni. Mae wedi datguddio ei hun i ni'n gyntaf ym myd natur, yn dydi? Mae yna wirioneddau ni'n gallu canfod trwy astudio'r byd o'n cwmpas. Mae'r nefoedd yn datgan gogoniant Duw. Pan ni'n edrych ar y greadigaeth, ni'n gallu gweld rhywbeth o fawredd a gallu Duw. Wrth i ni edrych ar byd natur, ni'n gallu gweld cynllun a thref. Ni'n gallu gweld hefyd fod yna rhywbeth o'i le yn y byd. Mae yna wirionedd i weld felly y myd natur a'r byd o'n cwmpas. A felly mae yna werth i wyddoniaeth ac ysgolheictod. Mae yna werth i celf a chrefft a mathemateg a cherdd. Hynny yw beth i ni'n trial gwneud wrth astudio neu edrych ar y pethau yma yw ni'n ceisio dod at y gwir. Nath un gwyddonydd enwog iawn, Johann Kepler, dwedodd e, I was merely thinking God's thoughts after him. A dyna ni'n gwneud yn dyfa yn y byd wrth i ni astudio ac yn y blaen ni'n ceisio dod at y gwir mae Duw wedi datguddio yn y byd o'n cwmpas ni.
Ond mae Duw hefyd wedi datguddio ei hun i ni mewn ffordd arbennig. Mae Duw wedi siarad gyda ni trwy ei broffwydi, ac yn y dyddiau olaf mae wedi siarad â ni mewn person, mewn mab, sef yr arglwydd Iesu Grist. Oedd Iesu'n gallu dweud amdano fe ei hun, mae fi yw y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Pwy yw Iesu? Wel, fe yw gwirionedd wedi ei ymgnawdoli. A felly beth sydd gyda ni yn y Beibl yw cofnod o'r datguddiad yna. Dyma wirionedd wedi ei roi i ni gan Dduw. Wel, dyw gwirionedd yn wahanol i beth falle bydd y byd yn dweud. Dyw'r gwirionedd ddim yn rhywbeth ni'n gallu canfod tu fewn i'n hunan. Dyw ddim lan i chi i ddarganfod eich gwirionedd chi a roi rhyw ystyr a phwrpas i fywyd. Na, peidiwch mewn ffordd trial gwneud gregus i chi'ch hunan sydd ddim yn cael. Hynny yw, i gregus fod yn effeithio, mae angen clymu at ei gilydd yn dydy. Ond dyw celwyddau, dyw unrhyw beth sydd ddim yn wir ddim yn neud y tro. Mae'r gwir wedi dod ato ni, mewn person. Yng Nghrist, ni'n gweld y gwir. Ni'n gweld y gwir am y byd, achos fe yw'r un sydd wedi creu y byd. Ni'n gweld y gwir am Dduw, oherwydd mae ei hun yn Dduw. Ni'n gweld y gwir am ein hunan, oherwydd mae e yn ddyn. Ni'n gweld y gwir am ein pechod, achos fe yw'r un sydd wedi dod i achub ni rag ein pechod. Ni'n gweld y gwir ynddo fe am bopeth. Gregus, gwirionedd. Be ni fod i wneud gyda'r gregus yma? Wel, gwisgo. Gwisgo fe. Na, mi'n siŵr bod wedi taro rai ohonoch chi erbyn hyn. Elfen gyntaf yn yr arfogaeth. Os yw'r gwirionedd yn sylfaen i'r holl bethau eraill, dyma sydd gorfod dod gyntaf. A felly wrth i ni roi'r gwirionedd amdano ni, ni'n paratoi am frwydr. Mewn un ystyr, mae roi'r gregus ymlaen yn rhan o'r frwydr. Meddyliwch eto, pwy yw'r gelynion ni'n gwynebu? Wel, mae'r diafol, tad pob celwydd. Mae'r cnawd, y cnawd sydd yn dwyllodrus. Mae'r byd sydd yn y tywyllwch. Mae gau a thrawon sydd eisiau ni gredu celwyddau neu hanner gwirioneddau. Dyw gwisgo'r gregus yma ddim yn beth rwydd felly. Mae'n gelynio ni yn mynd i geisio'n gwrthwynebu ni rhag gwisgo'r gwirionedd. Felly sut mae gwneud? O dau beth. Mae'r ddau yn bwysig, ond mae un yn bwysicach o lawer na'r llall. Peth cyntaf, os chi eisiau gwisgo'r gwirionedd, mwyn datguddio rhywbeth. Felly edrychwch ar y byd a holwch be mae Duw wedi datguddio fan hyn. A mae hwnna'n dda, mae hwnna'n bwysig. Ond wrth gwrs mae yna limit i hynny. Oherwydd ein diffygion ni, oherwydd ein pechod ni, oherwydd effeithiau'r cwymp yn y byd, mae yna fwy i'w ddweud nag gall y byd ei ddangos. A felly'r ail beth sydd rhaid i ni wneud, mae'n holl bwysig os ni eisiau gwisgo'r gwirionedd amdano ni, mae eisiau ni trwytho'n hunan yn y gwirionedd. A lle ni'n ffindio'r gwirionedd? Wel, fel ni wedi gweld yn barod, yn y Beibl. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae eisiau ni fod yn chwilio'r ysgrythyrau. Mae eisiau ni fod yn dysgu ac yn astudio yr hyn mae Duw wedi ddweud. Mae eisiau ni fod yn darllen llyfrau da. Mae eisiau ni fod yn dysgu gan Gristnogion eraill. Rai sy'n fyw nawr a rai sydd bellach yn y gogoniad.
Mae yna wastad fwy i ddysgu yn does. Yn creu yn y berygl yn does bod ni'n meddwl i'n hunan weithiau fel Cristnogion, wel, fi wedi dysgu ddigon nawr. Fi yn gwybod y gwir. Fi wedi credu y gwir yma sydd i'w gael yng Nghrist, a nawr mae hwnna'n ddigon. Wel na, os y'n ni eisiau sefyll, os y'n ni eisiau brwydro, mae eisiau ni fel eglwys ac fel unigolion bob dydd i fod yn gwisgo gwirionedd yn regus am ein canol. Pob tro ni'n agor ein Beibl ni, pob tro ni'n dysgu rhywbeth newydd am Dduw, pob tro ni'n annog ein gilydd, neu'n hyfforddi ein gilydd, neu'n cyrryddu ein gilydd, be ni'n gwneud? Wel, ni'n gwisgo'r gregus yma'n dynach amdano ni. Felly, gwisgwch gwirionedd yn regus, ond mae'n iawn i wneud un sylw terfynol yn dydy. Os mae dyma y sylfaen, os mae dyma y gregus ni fod i wisgo amdano ni, yna mae'n rhaid i'n bywydau ni hefyd fod yn rhai gwir. Fel Cristnogion, ni fod yn bobl y gwirionedd. Ni fod yn bobl sy'n caru y gwirionedd. Ni fod yn bobl sydd yn dweud y gwir. Ni fod yn bobl mae eraill yn gallu ymddiried ynddyn nhw. Ni fod yn bobl sydd yn cadw ein gair, yn cadw ein addewidion, yn cadw cyfrinachau. Ni fod yn bobl sydd ddim yn gosipan ac yn lledu straeon. Na, mae'r gwir fod yn sylfaen i bopeth amdano ni. Gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad, a fi'n siŵr na ni ganu hwn sawl gwaith yn yr wythnosau i ddod. Rhif 36 o Eglwys Cod, a gwisg dy arfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. Ac ymlaen nhw'n i sefyll i ganu. Now
ti fod yna gwirionedd i'w gael. A bod y gwirionedd yna wedi dod i'n plith ni ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch bod y gwirionedd yn ein rhyddhau ni. Ac arglwydd, helpa ni felly. Helpa ni o ddydd i ddydd i fod yn gwisgo'r gregus yma amdano ni. Helpa ni fod yn dygeisio di. Helpa ni fod yn tyfu yn ein adnabyddiaeth ohono ti. A nid arglwydd fel bod ein pennau ni'n chwyddo a bod ni'n jyst yn gwybod y pethau yma gyda'r meddwl. Na arglwydd. Trwy'r gwirionedd a wneud i weithio'n ein calon ni. A dod â ni dy garu di'n fwy a dod â ni dy addoli di. Arglwydd helpa ni myna. Gymaint o gelwydd yn y byd, celwydd yr un drwg, a'r celwyddau ni'n twyllo'n hunan ohonyn nhw. Ffodd math o gelwydd arall. Arglwydd, trwy dy ysbryd glân di a wneud i'n harwain ni i'r gwir. Ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.